Cherita orang nyua sayur agi kami kia ga besebatang deh indai tuai orang nyua sayur. Lemai nyua sayur indai tuai nya. Rauh rauh indai tuai nya tadai ngangau ke orang pabai ke nyua sayur. Iya tu duduk bekaki lima duduk bekaki lima ai lemai. Ngangau indai tuai nya. Enda meli pakau kita wai, enda meli pakau wai, ku indai tuai nya. Indai tuai ngangau ke orang tadi pakau wai. Meli pakau wai, meli pakau wai, ku indai tuai nya. Ngengam ga mansa langkau kami. Indai tuai nya tadi. Ngapa iya tu nyapa indai tuai nya. Meda gamal pakau wai dei, ku iya nganu indai tuai nya. Nama sangkai indai tuai nya muka guni sum silek ke indai tuai nya. Guni sum nya laban iya ke ka meda ku iya. Nya ke gamal pakau wai ku iya nganu tuai nya. Nama nya pakau ikan deh ku iya nganu tuai nya. Ukai pakau wai nya ku iya. Enggai aku meli. Ti nya paku wai ku iya paku ikan ka aku ku iya nganu indu tuai. Sigi te paku ikan ge nya laban indu tuai nya ngangau ku orang tadi paku wai paku wai. Nya iya enggai meli. Nama nyau meh indu tuai nya tadi ninga iya enggai meli nya laban nya paku wai ku iya. Mansut mak aku. Apai apai ku mak ku madah. Nama te jual indu tuai nya tadi rauh rauh ku iya. Ku mak ku nanya iya. Eeh ku iya. Iya madah ke nya paku wai paku wai ku iya. Peda aku tu paku ikan nya ku iya. Enda ku nya ku enggai meli laban nya paku paku wai ku iya. Ti paku ikan ka aku ku iya nganu mak ku. Eeh ku mak ngan aku. Iya ke ngangau ku orang nya mih ngumbai nya paku wai ku mak. Ukai nya ti nya deh ngangau ku orang meli paku kita wai enda meli paku kita wai. Nya utai ku iya ku mak madah eeh enda aku tu ku iya nganu mak. Nama nya tadi nya mak tama ke bilik nya nya munyi cherita iya tu tadi orang bejual sayur.